Da ni wedi dod yma heddiw i garej Dolydd sy'n rhwng Caernarfon a'r Groeslon. Ac un peth gowch chi yma'n bendant, gweitha y tywydd oer tu allan, mae'r croeso tu mewn yn un wirioneddol gynas. Na, dwi'n iawn, wel, diolch. Sut mae'n mynd heddiw? Gres, diolch. Ti'n oce? Pob tro sampio? Da iawn, falch i clywed. Fe enw i Welw, dwi'n dod o Tamil Nadu, croeso Dolydd. Y dyn sy'n rhedeg y siop ma wan, mae o'n dod o India, mae o'n Tamil, a mae o'n dysgu Cymraeg. A bob tro dwi'n dod i mewn yma, da ni'n neud chydig bach mwy. So ti'n reid chydig o eiriau efo bob tro? Geiriau a weithiau brawddeg a pethau, y ffordd da ni'n ddeud o yn lleol de, yn ytrach na by the book. Mae'n neud i fi deimlo fatha chwana teg, fel ti'n ei ddeud, diolch wedi bod yma llawer, mae di mynd i lot o ymdrech i ddysgu y geiriau yma wedi dysgu a'r brawddegau hefyd. Mae di sgwennu bob dim fawr o'r papur fel da ni wedi gweld. A mae'n neud i fi deimlo'n reit hapus, ia, ac ia, fel mae o wedi dweud, mae o'n teimlo'n gartrefol yma, a mae o'n neud i'w gwsmeriad o teimlo'n gartrefol hefyd. Bob tro dwi'n dod yma, mae o wedi dysgu gair neu frawddeg newydd, felly mae'r eirfa yn ehangu yn weladwy ac yn glywadwy bob tro dwi'n dod, chwarae teg. Mae'n rhywbeth eitha arbennig clywed o'n deud y geiriau Cymraeg ma'n dydi? Yndi, mae'n gret. A pam lai de? Ynddi, ddwys i yma'n blentyn a nes i ddysgu Cymraeg, felly chwarae teg fo. Because I respect for the local peoples and the local language, this is very important. If anywhere you go, you learn something, you must respect the local peoples. So mae'r siop yma wastad wedi bod yn adnodd pwysig i ardal reit eang, deud y gwir, achos os na ddim siop am i'w ddwy neu dair milltir naill ffordd nag oes. Felly mae'n bwysig a wedyn mae pobl sy'n cynhyrchu'n lleol yn cael cyfle i ddod â gwerthu yma. Daini iawn, are you okay? Welai di wari, see you tomorrow. And plate in Beowul, where do you live in? And lots of things. It's Tuvid Kwal, bad weather. See, it's lots of that. It's in here. I need a few words. I learn. Daisho Rishit and Welai Diwari, Rupatarash. Anything else? Some things is going. Mi all pawb ddysgu rhywfaint a mi all rhai ddysgu llawer. Ac do'n i wrthi yn Nant Gwrtheir yn neithiwr efo crew o ddysgwyr yma a dod o bob man. A mae'n bosib, yn dydy. Dydy'r iaith ddim yn rhywbeth sydd wedi chau, os am wal. Fedrwch chi groesi'r wal os ydych chi'n neud yr ymdrech a dyna da ni'n gweld fan hyn. I respect others. Others gives me respect. It's a give and take policy. Yeah, I like that. Every time nowadays is a very suffering. So enter our shop, I am a smiling face is very important.